Tatau ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tatau ki hono Laumālie, tau feohi he uike. Tatau ki he Faifekau Pule. Tatau foki ki he Faifekau Tokoni. Maha tau ai. Tatau ki he ongo hoa, ongo faifekau mālōlō, ʻo Maʻa Mafi, kau toulekeleka, ngaahi vā sikoula ʻo Tafaomaluka ni. Tatau ki he setuata, ʻo maʻa e kau maʻu lakanga kotoa pē siasi. Fakatapu atu kia Alata, ʻo maʻa e faifale ʻa tangata. Pea fakatapu kia Sesilia, faifale fefine. Talavou mo finemui, Solo mo Vulamu, tau ʻonuku he malumalu sai ʻa e ʻOtua. Tapu mo au e faingamālie ko eni, fai atu ki tuʻa mamaʻo atu. ʻA ia ke u vahevahe e folofola, ʻo tongi he ʻEiki ki hoku loto, ke tau feinasi ʻaki ai e hoko. ʻOku ou fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e fakatapu ʻoku ou fai, fakatapu atu ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia. ʻA e kaveinga ʻoku ou unuunu mai mo ia he houa ko eni, ʻo te foʻi. ʻAve kia Sīsū. ʻO te foʻi. ʻAve kia Sīsū. Don't be a quitter. Give it all to Jesus. Folofola, ʻa e 2 Tuʻi, vahe 19. Te u vahevahe pē vahe ni kakato. ʻOku ou kole ke toʻo mai pē konga veesi ko eni. Veesi 14 ki he 19. Pea mo e veesi 35. 2 Tuʻi vahe 19, veesi 14 ki he 19. ʻO hiki mai ki he 35 e veesi. Pea toʻo ʻe Hesekaia ʻa e tohi mei he nima ʻo e kau talafekau, ʻo ne lau, ʻo ne ʻalu hake ki he fale ʻo Sihova, ʻo ne folahi ia ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea lotu ʻa Hesekaia ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻo ne pehē, Sihova, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo selupimi, ko koe ʻa e ʻOtua, ko koe tokotaha pē ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko koe naʻa ke ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻOfeʻi ho fofonga, ʻEiki, ʻo ongoʻi. ʻA, ʻEiki, ho fofonga ʻo ke ʻafioʻi. Pea ke tokanga ki he ngaahi lea ʻa Senakalipe, ʻa ʻene fekau mai ia ke taukaeʻi ʻa e ʻOtua moʻui. Moʻoni, ʻEiki, kuo fakaʻeve ʻe he ngaahi tuʻi ʻAsīlia ʻa e ngaahi kakai ko ē, mo honau ngaahi fonua. Pea kuo nau lī honau ngaahi ʻotua ki he afi, he talaʻehai ko e ʻotua, ka ko e ngāue ʻa e nima ʻo e tangata, ko e ʻakau mo e maka, pea neʻineʻi ʻenau ʻauha. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko homau ʻOtua, fakahaofi muʻa kimautolu mei hono nima, kae ʻilo ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, ko koe pē, ʻe Sihova, ʻa e ʻOtua, ko koe tokotaha pē. Veesi 35. Pea ʻi he pō ko ia naʻe ʻalu atu ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova, ʻo ne taaʻi ʻi he ʻapitanga ʻAsīlia ha toko 185,000. Pea ʻi heʻenau tuʻu hake hengihengi ʻi he ʻapongipongi, ʻoku ko e tuʻunga ʻangaʻanga pē ena. Ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻene folofola. ʻO te foʻi, ʻave kia Sīsū. ʻI he taimi lahi ʻetau moʻui, malanga nounou pē te fai e fefine. Pea te tō kongokonga lalahi pē. Ko e teuteu malanga, ko e tangata pē, ko e ongoʻi pē, lava pē ke ongoʻi ʻa e vela ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Lava pē ke ongoʻi ʻa e fakafeʻātungia ʻa e fili. ʻOku kuo pau pē ke pehē. Pea ʻanenai kuo ongoʻi, haʻu kiʻi mafatukituki mai ʻa e maha fakaesino. Ka ko e pehē pē ʻEiki, ko atu pē ʻa koe. Fakaloto lahi au he kaveinga ʻoku ʻomi he efiafi ko eni. ʻI he taimi lahi ʻetau moʻui, tau ʻunuʻunu ke tau fai ha ngāue ʻa e ʻEiki, kuo ʻoha fili. Naʻa ku vahevahe foki kia Sione, mali ko ia ʻa Meleana. Fehuʻi ʻa Sione, ʻoku anga fēfē ke aʻu ki he tuʻunga malanga ʻa e siasi? ʻO talaange, kuo pau pē foki ke fakatapui ʻete moʻui. Fakatapui mai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e poutuliki ʻe fā fungavaka, kuo pau ke ke talangofua ki ai. He ʻoku ʻikai ko e lao ia mei he tangata, ka ko e lao ʻa e ʻEiki. ʻO talaange, pea ʻe ʻoho pē fili ia he lolotonga hoʻo teuteu. Ka ʻoku toe mafatukituki ange ʻoho e fili he taimi te ke tō ai ki he tafaʻaki ʻe taha. Taimi ʻoku ifo ai e fili ʻo ne tesi koe. Mo ʻene lau folofola ʻoku tau fai laumālie, ʻoku vaivai kakano ʻetau ngāue ʻoku fai. Ko e toʻa pē te ne lava fusi e pā. Folofola ko eni, ko e tala mei heni ki he tuʻi Siuta ko Hesekaia. Ko e ongoongo meia Senakalipi. Ko e tuʻi ia ko ʻAsilia. Tala mai te ne haʻu tauʻi ʻa ʻIsileli, tauʻi ʻa Siuta. Ka hangē ko ē ʻoku ongoʻi mahino kia Hesekaia ko e fuʻu kau tau mālohi, kau tau fefeka ʻaupito ē. Nau ngaahi tau nautolu ia. Pea seni atu e ngaahi tohi ʻa Hesekaia ki he tuʻi ko eni, pea tala mai he tuʻi ia ko eni. ʻI he ngaahi veesi kimuʻa, pehē mai e tuʻi ia ko eni, Hesekaia, ko ʻeku fanga kui naʻa ne hanga ʻo tauʻi ʻa haʻa ʻIsileli mo e ngaahi fonua ko ē. Te nau tō kotoa. Ko fē honau ʻOtua? Ka ʻoku ke pehē koā ʻe koe te ke lava ʻe koe ke ke tauʻi au? Foki atu eni e talafekau ʻatu e tohi ko eni ʻa Hesekaia. Tala mai naʻe toʻo ʻe Hesekaia e tohi ko eni ʻo ne tatala. Pea naʻa ne hanga ʻo folahi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Mahino kia Hesekaia, ko hono ivi fakaetangata, mo hono poto fakaetangata, heʻikai te ne malava ha meʻa. Naʻa ne hanga ʻo tatala, pea naʻa ne folahi he ʻao ʻo e ʻOtua. Taimi lahi ʻoku ʻomi e ngaahi tohi kiate kitautolu. Mai ngaahi tohi, mei he ngaahi ngāueʻanga, mole hoʻo ngāue. Kuo ʻosi aʻu mai tohi pehē kiate au. Ko e talafekau mai kiate au. ʻE mole hoʻo ngāue. Ka tau tuʻu tautolu he taimi lahi, ʻo folahi e tohi ko ia he feituʻu hala. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke fokotuʻu telinga e ʻEiki ia kiate koe. He ʻoku ke ʻalu ʻo folahi ki he tamahala, pea ke toki haʻu leva ke ke kole ki he ʻEiki ke tokoniʻi koe. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻEiki ia e palopalema. Ka fehuʻi atu e ʻEiki ia kiate koe. Kuo ke toki haʻu pē ʻo kole mai kia au, ʻoku ʻikai ke ke haʻu ʻo tala mai hoʻo palopalema kiate au. Tuʻu ʻa Hesekaia ʻo folahi e tohi ko eni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ne tautapa kia Sihova. Ko ʻene kole ki he ʻEiki. Moʻoni pē ʻa Senakalipi ia. Naʻa ne tauʻi e ngaahi matakali ko ē. Mate mo e ngaahi fonua ko ia mo honau ngaahi ʻotua. Pea tutu honau ngaahi ʻotua he afi. Ka koeʻuhi ko e falala ʻa Hesekaia ʻoku taha pē ʻOtua ʻi māmani ko ē. Ko Sihova pē ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e moʻui. ʻIkai ko e ʻOtua ʻoku tatau ki ai mai ʻaho ni. Ko e hā e meʻa ʻoku ta toe lele takai holo ai? Tuʻu e tuʻi ko eni, kumi hūfanga kia Sihova. ʻO mālie ia he fakaikuiku ʻene lotu. ʻI he fakahaofi kimautolu ke ʻiloʻi he ngaahi puleʻanga, ko koe pē. Ko koe pē ʻOtua moʻui. ʻIkai ke toe kehekehe mo e taimi ko ē naʻe hanga ai he tuʻi ʻĀmoni ko ē ke tauʻi e kiʻi fonua ko eni ko Siepesi Kiliati. ʻAlu e tuʻi ʻĀmoni ko ē ke tauʻi e kiʻi fonua ko eni, ʻoku ʻikai pē ke nau toe ʻilo ʻe nautolu ha meʻa. Hala ha kautau. Ka ko e tuʻi ʻAmoni ʻo talaange ki he tuʻi ko eni ko Sēpesi Kiliati. Ta fai e talite mo koe. Ko e talite ko eni anga pehē ni. Tuku mai ho kau tama tangata, ke u hanga ʻo kapeʻi honau foʻi mata, hūfanga he fakatapu, toʻomataʻu. Ko e foʻi founga ko eni, ko e ʻai pē ia he tuʻi ʻAmoni ke fakamaaʻi ʻaki ʻa e haʻa ʻIsileli. Ngata naʻa ku ʻasi atu sai, matakali ko ena naʻe tā he tuʻi ʻAmoni. Talaange leva he tuʻi ko eni, ʻo e fonua ko eni. Mou ʻomai muʻa ha kiʻi foʻi ʻaho ʻe fitu. Kae leva ke u kiʻi ongoongo takai ʻo pehē hoku ngaahi kaungāʻapi, mo e ngaahi fonua ko eni ʻo ʻIsileli. Heiʻilo naʻa maʻu ha tokoni mei ai. Talaange leva he tuʻi ʻAmoni. ʻIo. ʻAlu koe ʻo fai hoʻo ongoongo. ʻAki ʻene angai mo ʻene anga ʻana ki he founga tau, heʻikai ke lava ke fokotuʻu hake pē ha fuʻu kulupu tau ia ʻo toko laukili. Ka ʻi he aʻu ko eni ko eni tala ko eni kia Saula, teʻeki ai ke ngāue faama holo pē ʻa Saula, teʻeki ai ke tuʻi ʻa Saula. ʻA ia ko ʻa Saula, taimi naʻe ongo ia ʻoku kilikili ʻa Saula. Ko tanu ko ua ni, ko mālie ia he folofola. He ʻoku ʻasi e folofola ko eni he ʻuluaki tohi ko ē ʻa Sāmiuela, vahe 11. Naʻe fonu ʻa Saula he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ongo ʻe Saula ʻoku ʻita. Ko tanu ki he koa. Ko pehē ko e taimi tau fonu he Laumālie pea tau fiefia. Tā ko ē pē meʻa ke tau ʻita ki ai. Pea ʻomi ʻa e fakakaukau ko ia. ʻOku totonu pē ke ʻi ai e taimi pea ke ongo ʻoku ke kilikili he ngāue ʻa e fili ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Ka ko e kau tama eni, neongo pē sio atu ʻoku kovi, kae fai pē fiefia ai. Tokua ʻoku fonu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku lili ʻa Sihova he sio mai ki hono ngaahi kovi ʻa ʻene kakai, ka ke fiefia koe, totonu ke sivi ho ʻatamai. Ko e ʻOtua ia. Taimi ʻoku ngāue pē fili, ka taha. Hangē ko hotau kiʻi funga vaka. ʻOku sio ko kaungāʻapi ʻoku ngāue fili. Pea ke toki tuʻu koe ʻo malimali. Ke ʻilo ʻoku kovi ange ngāue fili ho foʻi malimali. Kovi ange ho foʻi malimali he ngāue fili. Totonu ke ke ala atu ʻo fakamoʻui. Ko e anga e ngāue ko ē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fakafonu hotau ngaahi laumālie, hotau tangata ʻi loto. Pea taimi ʻoku tuʻu ai e tangata ʻi loto, pea hanga leva he tangata ʻi tuʻa ʻo fai foʻi ngāue pango. Pea pehē foʻi pē tangata ʻi ko ē ʻi loto. ʻOku fiemaʻu ia ke moʻui ko e tangata ʻi loto, ʻoku moʻui ho kakano, ke ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ngaahi palopalema ʻatautolu, neongo tala mai, veesi 35, pō pē ko ia, tali he ʻEiki e lotu ʻa Hesekaia. Tukuʻi mai kiʻi ʻāngelo, kiʻi ʻāngelo toko taha pē. Kiʻi ʻāngelo pē toko taha. Pea mai kiʻi ʻāngelo ko eni, pehē mai pē kiʻi ʻāngelo ko eni e fuʻu ʻapitanga tau ko ē ʻa e kau ʻapitanga tau ʻa ʻAsīlia. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e tapilipili pehē pē hono fuʻu kapakau. Pea mate fuʻu toko taha kilu, 80, ko ia, 5000. ʻOku ou tui pē mahalo ko ʻetau nofo ko eni, lahi ange hotau ngaahi palopalema he taha kilu 80,000, 5000. Ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e moʻoni kiʻi hiva ko ena fakaʻosi ʻaki ʻetau uēsipi. Fakaava ho loto, tali ʻa Sīsū, ka ʻe anga fēfē siʻo tali ʻa Sīsū, ka ko e taha kilu 80,000 e kinohaʻa ia he. ʻOku fiemaʻu ke ke ʻalu atu he ʻaho, kapau faingataʻa ke toʻo kotoa, ʻo lī ki tuʻa. Pea ke kiʻi tongi hifo pē kiʻi foʻi taha. He ʻaho ni au kapongipongi, tongi hifo kiʻi foʻi taha. ʻOua te ke toe fusi mai e taha ko ē kuo ʻosi ʻalu ki tuʻa, ka tānaki ki tuʻa e ngaahi taha mano, taha kilu 80,000 ko eni. He ʻoku ou tala ko e taimi ko ē ʻoku ʻataʻatā ai ho loto, ko e ifo ifo ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ho loto. Pea te ke ongoʻi pē ko e taimi kotoa ʻoku ke haʻu ki he lotu, ʻoku ke vela pē koe ki he ʻEiki. Pea kapau ʻoku ke haʻu ki he lotu, pea ke sio atu ko ia, kele ho loto ʻa koe, ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kovi ʻo e kaungāʻapi. ʻOku ou ʻofa mai, ʻofa mai ʻi he huafa ʻo Sīsū ʻoku ou lea atu kiate kimoutolu kāinga. Tongi ke ʻosi, tongi ke ʻosi. ʻA e taha kilu ko eni. ʻA e taha kilu ko eni ʻoku ou nofo fakakaukau ko e moʻui ʻoku ou talaange ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi atu he 5000 pē ʻa e meʻa ʻoku loto. Fakafetaʻi, haleluia. ʻA, masi, masi, ʻEiki. ʻOku ou tala, ko e kau tama ʻe niʻihi hena nau kata mai ʻosi pē loto pē nautolu holoi. Sio ki he kovi hoʻomou ngaahi loto. ʻOsi, sio ki he ʻEiki. Ngaahi meʻa ko eni, ʻo pepa ʻoku ʻikai ke hiki, ʻoku ʻikai ke hiki e malanga. Naʻa ku teuteu e malanga. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻomi kauna pea ko hoa. Ko e hā e folofola ke u malanga, fiu au he fei, pea ʻoku ou ʻilo pē ko e fili pē. Talamai ʻe hoku hoa, ʻoua te ke meimei vale, ʻalu ʻo teuteu hoʻo malanga. Pea ʻalu ʻo tangutu ʻo lotu ki he ʻEiki. Pea ʻomi he ʻEiki ʻa e folofola ko eni. Pea u lau pē folofola ko eni pea u tangi pē ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. He ʻoku ou ʻilo ko e 185,000 ʻoku fiemaʻu ke toʻo mo hoku loto. Ko e anga pē kiʻi fehuʻi ʻa e taha kimoutolu mo kiʻi ʻai ʻe taha. Kae kehe, fiemaʻu pē ke tuku mo e faʻahinga meʻa pehē ʻe kāinga. ʻUhinga ʻoku fakatupu mahamahaki he taimi lahi. ʻOku ou lele atu foki ki he ʻapi ʻo e fineʻeiki mo hoku hoa, kuo siʻi tangi, mahalo naʻe tala hoku hoa ʻoku ʻi ai ki he fineʻeiki, ʻeku kiʻi puke ko eni fakatoutou puke mai ai. Pea kuo tangi e fineʻeiki. Siʻi ʻi ai he naʻa tupu au ke fua ʻi Tonga, ʻikai ke tupu ʻeku ongo mātuʻa. Ka tupu pē foki au he ongo mātuʻa ʻeku tamai. He ko e taimi lahi ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate au ʻoku ʻikai ke na ʻilo kinaua ki ai. Ka u lea mai foki ʻeku fineʻeiki. Fiemaʻu ke vahevahe mai kiate au. Ke talaange ki heʻeku fineʻeiki. Ke talaange ko eni teʻeki ke u lau e folofola ko eni. Naʻa ku toki lau e folofola ko eni ʻaneafi. Talaange ki heʻeku fineʻeiki. Pule pē ʻEiki. ʻOku ou falala pē au ki he ʻEiki. Ko e meʻa pē naʻa ku fiefia ai ko e lea ʻeku fineʻeiki, ʻoku ou ʻilo pē faʻahinga tui ʻoku ʻiate koe. Ko e tui mālohi ki hoʻo ngāue ʻoku fai. Ko e talaange ki he fineʻeiki, ʻoku ou falala pē ki he ʻEiki, tuku pē au ke ne faʻiteliha. Ke puke, ke puke. Meʻa pē ʻoku fai ko e moʻui pē ki he ʻEiki. Te ne toki fai e aofangatuku. Ko e moʻui ʻoku puke he ʻEiki. Pea ʻoku ou haʻu ʻo lau hifo ʻa e folofola ko eni pea u fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e tokotaha tonu ʻoku tuku ki ai ʻeku falala. He ʻoku ʻikai ke u tuʻu ʻo lele ki he fineʻeiki ʻo talaange, Mami, ko hono ʻoku ou puke, ʻofa mai foki ʻo tokoni mai kiate au. ʻIkai. Ko e talaange pē Sīsū, ko e hā pē hoʻo pule, ko e hā hoʻo finangalo, ko e meʻa te u fai. Pea ʻoku ou tangutu heni ʻanenai, ʻoku ou ongoʻi pē ʻa e fakafeʻātungia ʻa e fili. Ka ʻoku ou malimali loto pē pea u pehē pē, Sētane, fai pē hoʻo feinga. Ka ʻoku ou luva e moʻui mai. ʻOku hanga ʻe Hesekaia ʻo akoʻi ʻetau moʻui, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻetau moʻui fakaʻaho. Mo e meʻa ʻoku tau fai fakaʻaho. Kapau ʻoku tau lea ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki ʻoku fai he ʻaho kotoa pē. Pea ko e folofola ʻi he efiafi ko eni ʻoku poleʻi ʻetau moʻui, toe ʻāʻā ke toe vakai ʻetau moʻui. Naʻa ko e ʻuhinga ʻoku ke foʻi ai he fai ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku toe fakaʻali mai ai ʻe Sētane ʻa e ngaahi mālie ʻo māmani, pea toe vilitaki hoʻo moʻui ke ke foki ki ai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kātoa 185,000 ko ena, ʻoku feʻunga pē mo e kiʻi ʻāngelo ʻe taha ke ne hanga ʻo veteki e palopalema ko ena. Hanga ki he ʻEiki, hanga pē ʻa Hesekaia ki he ʻEiki, talaange ki ai, ko hoku palopalema ko e fuʻu toko 185,000 ko ē ʻa ʻAsīlia. ʻOku ou ilifia ki ai. Fakamoʻui pea ke fakahaofi au mo hoku kakai. Naʻe ʻikai ke pehē mai ʻe he ʻOtua naʻa ne ʻomai ha fuʻu kau tau. Mole ke mamaʻo. Talamai ʻe he folofola, foʻi ʻāngelo pē toko taha. Naʻe toko taha mātea pē ʻāngelo. ʻOku ou tui kapau ʻe tuʻu mai ha fuʻu toko 185,000 ʻi tuʻa hē, ʻoku ou tui mahalo ʻosi, ʻosi kātoa tautolu e lele. Lele kātoa. Mahalo ko ʻetau siʻi ongo faifekau pē siʻi tuʻu atu hē ke teuteu tau. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke poleʻi ʻene kau tau, poleʻi ʻene kau tau tokolahi. Fiemaʻu pē ʻOtua ia kiʻi sōtia pē taha. Pea ʻoku ʻikai ke hanga ke ʻo ui pē ʻa Kepaleli, he kuo tau ʻosi ʻiloʻi foki ʻe tautolu ʻa Kepaleli mo e kau ʻāngelo ko ia. Hanga pē ko e ʻāngelo tau ko taha mai pē, ʻalu koe, ʻalu koe ʻo fai e finangalo, ʻalu koe ʻo tāmateʻi e kalasi ko ē. ʻOku pehē pē ʻa e fakaʻamu ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Kapau ʻoku ne malava ʻe ia ko e ʻOtua, pea ko e ʻuhinga ʻene hanga ʻo ʻomi e ʻāngelo, ke tau ʻilo ʻoku malava pē ʻe he ʻāngelo ʻo e ʻOtua, ʻoku ke malava pē ʻe koe ke ke fai e vete ho ngaahi palopalema. He kapau he ʻikai te ke lava koe ʻo vete ho ngaahi palopalema, tā mahino ʻOku hā koā hono ui ʻa e heka ko ē ha taha hoto, ko e vakavakaʻāhina mai ʻa Sētane ia ʻiate koe. Ka ʻoku ke sio mai pē koe ia, ka kuo ʻosi fuoloa e puli ho foʻi ʻulu ʻa koe. Ko e hifoʻanga eni ʻe tau, tau teuteu atu pē foʻi lauiki ka tau aʻu ki he māhina fakaʻosi. ʻOfa mai ā, ʻoku ou tui au kuo ʻova he taha kilu ho fuʻu mafasia ʻoku fata mai mei Sānuali. Kimuʻa pea ke hoko tali ʻaloʻi, ʻofa mai vete he ʻaho ni. Fai mo ke hui he ʻaho ni, he ʻoku ʻi ai e pale, pe ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Paula, tau hui e fakamamafa, kae kakapa e moʻui ki he meʻa ʻi muʻa. ʻE anga fēfē hoʻo kakapa, kapau ʻoku ke kei pikitai pē koe he mālie ʻo māmani. Kapau ʻoku ke kei pikitai pē koe ho koloa. Kapau ʻoku ke kei pikitai pē koe ho fuʻu taha kilu valu mano nima afe. Fakaʻamu e ʻEiki ia, he ʻikai ke lava ha fakatauʻatāina ʻe fai ki hoʻo moʻui. Kae leva kuo vete. Kae leva kuo toʻo atu e kau tau ʻo laku ē ki tuʻa. Kapau ʻoku ke ongoʻi hifo kiate koe, ʻoku ke ongoʻi pē koe ʻoku ke lue koe. Neongo ʻoku ke lue ki muʻa, ka ʻoku ke ongoʻi ko hoʻo moʻui ʻoku lue ki mui, kae lue ho sino ʻa koe ki muʻa. Pe ko e meʻa ia ho loto, fakaʻamu e ʻEiki ke hanga ʻo toʻo. Toʻo koe ʻo lī ki tuʻa. Kae lava ke hangatonu hoʻo lue ki he ʻEiki. Ko e fakafetaʻi ʻana e moʻui. He ko e lau hifo e folofola ko eni pea tane ʻEiki. Ko e fakamālō au. He taimi ni ke folofola mai pē ʻa Sīsū ʻi he tohi Kolinitō. Ko e mafai fakaetangata ʻo tautolu, ʻoku mālohi ʻānoa pē ia he ivi ko e tēvolo. Teʻeki ai ke hū mai e ivi ia ʻa e Laumālie kiate kitautolu, ke tau kau fakataha. ʻOsi lava pē hotau foʻi ivi fakaetangata, ʻo tāmateʻi ʻaki e tēvolo. Taimi ʻoku toe hū mai mo e ivi ko ē ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau mate kole ki ai he Sāpate kotoa pē mo e lotu hūfia kotoa pē. Taimi ʻoku fāfāle ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu. Tau mahino leva ko kitautolu ia. Tau hangē tautolu ha fuʻu mīsini. ʻOku faufaua hotau fuʻu ivi ʻa tautolu. Pea mo ʻene lea ʻoku faʻa lea ʻaki e faifekau pule. Pea ka neʻineʻi ke fiemaʻu e ʻEiki ia, ʻa e kiʻi ʻāngelo ʻe taha ke tāmateʻi e toko taha kilu valu mano nima afe ko eni. He ko e kiʻi, mo ʻene lau ʻa e kau pālangi, kiʻi real man ia. Ko e kiʻi siana moʻoni. Ko hono ʻai moʻoni, kiʻi siana moʻoni eni ia. ʻOku kitautolu ko e fanga kiʻi fakaleitī pē kitautolu ia. ʻE kanga ke tama tafaʻaki, ʻoku ke fakaleitī he ngāue ʻa e ʻEiki. Fiemaʻu pē ke ʻoua te ke fakaleitī he ngāue ʻa e ʻEiki. Fiemaʻu ke ke hoko ko e kiʻi siana moʻoni ʻa e ʻEiki. Ko hoʻo lue ʻoku fai ko e ke teki koe ki mata, ko e ke teki ki hema. Ka fakataha pē hoʻo tokanga koe ki muʻa ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai hoʻo takimuʻa. ʻAmanaki ko eni ke hoko mai hotau ʻEiki, tau fakamanatu ʻa e ʻaho ʻaloʻi hotau ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia mahalo naʻe fili ai ʻe he ʻEiki ke siʻi ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hūfanga he fakatapu. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo talamai, kāinga, ʻoku ʻaloʻi au he ʻaiʻanga kai ʻo e manu ke fakamahino ko hotau ngaahi loto ʻa tautolu ʻe hangē pē ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hūfanga he fakatapu. Pea ko siʻene sonini holo ko ē he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, ʻe pehē pē siʻene fihia tuʻu ʻi hotau ngaahi loto. Taimi ʻoku fai fakaului ko ē ʻa e faifekau pule, pea ke meʻa mai ki muʻa ni, tūʻulutui fai lotu maʻau. ʻOsi pē ko e lotu, ko e hū pē ko ē ki tuʻa. Pea mālō e lotu, Sētane, ē, pea ava hoʻo loto. Hū mai, ē, pea fakamaʻu ho sope pea ke ʻehi atu. Siana fetaulaki, siana taupotu taha pē te mo fetaulaki, ʻalu foʻi talanoa. Ko e foʻi talanoa tāmate pē te ke fai. Kapau ko hoʻo palopalema ʻa koe, ko e palopalema fakapaʻanga. Ko e fekuki lahi ʻaʻaku mo hoku hoa, ko e talaloto eni ko e aʻusia. Ko e fekuki lahi ʻaʻaku mo hoku hoa he ʻosi e māmani, pea mo e meʻa ko e masiva moʻoni he paʻanga. Ka kuo ʻosi tala pē foki ʻe he ʻEiki meia ʻĀtama mo ʻIvi, kuo pau ke ke kai koe maʻa e kakava ʻo e ngāue ʻoku fai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, haʻu pē koe ki he tau ʻe ua ko eni toki ʻosi. Ngaahi ʻEiki ʻomi e ngāue ke ʻalu ʻo ngāue. ʻIkai ke ma toe fekuki maua mo e palopalema ko ē. Ko e ʻuhinga ʻeku talaloto ko eni kāinga, ʻoku lava he ʻEiki ia ke ne fulihi ʻa e ngaahi faingataʻaʻia hoʻo moʻui, ke faingofuaʻia ai hoʻo moʻui, pea ke monūʻia he ngaahi tāpuaki ko ia, ʻo kapau te ke folahi ki he ʻEiki. ʻOua te ke ʻalu ʻo moumoua koe hono folahi e kakai, ʻalu ʻo folahi hoʻo moʻui ki he ʻEiki. Taimi lahi foki ʻoku hifo ange foki ʻetau moʻui, ʻetau totolo folahi ʻa taha ʻo fakavata. Pea tuku hake, tuku hifo, tuku hake, tuku hifo, pea te ʻilo kita pe ʻe ngata ʻafē. Mai ʻEiki ia, ʻikai ke manumanumelieʻia atu au, holou ngutu tapu kimoutolu. Hoʻo ʻalu ʻo lea he ngaahi meʻa ko ia, ʻikai ko haʻo pisinisi ia ʻaʻau. Pe ko hoʻo lea ko ē heʻene vali ʻulu, ʻalu koe ʻo vali ho ʻulu. Pe ko hoʻo lea he langi pingikī hono lipsitiki, ʻai koe ha foʻi pingikī ʻoku toe ulo ange. Ko e meʻa ē ʻoku tau ʻuhinga mai ki ai e folofola. Ko e ngaahi foʻi kiʻi meʻa iiki, ka ko e ngaahi meʻa, manatuʻi ko e kiʻi vela siʻisiʻi te ne fakatupu e fuʻu vela ko ē. Ko e ʻelelo, ʻoku ʻasi pē he folofola ʻo fakafataki. Kiʻi kupu siʻisiʻi, kiʻi kupu fakatuʻutāmaki. He ko e kiʻi kupu ko ē ko ʻene homo pē ʻo lele fiu he taʻotaʻofi. ʻAne ha hoosi kola ʻo fakafataki. Ko te hapoi pē hoosi ko ʻene lele ko ia ke lava na hato tuli hoosi. ʻOku tatau tofu pē mo ʻelelo ʻo fakafataki. Ka ʻikai ke ke ʻai piti hoʻo ʻelelo, ko e tala atu ko ē. Ko e heli ko ē, hukeʻi ia toe velo ko e heli ko ē taha, ko ho tuha ia ʻo. Fakaʻamu ʻa Hesekaia kāinga. Ko e hā pē palopalema ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Pe ko e palopalema fakafāmili, palopalema mo e fānau, pe ko e palopalema ʻi hoʻo ifi tapaka, pe ko hoʻo konā, pe ko hoʻo kava Tonga, pe ko e hā pē ngaahi meʻa, loto kovi, ngaahi meʻa, fanga kiʻi meʻa iiki ko ia, ʻoku ne fakatupu e angahala ia ʻo ko e fuʻu kinohaʻa ia ʻo palakū fau he moʻui. ʻOku ou tala atu, ʻomi ʻe Hesekaia e fakahinohino totonu kiate kitautolu. ʻOua te ke toe tuʻu ʻo lele takai holo. Mo ʻene malanga ko ē naʻa tau sio ai ko ē ʻi he ʻapo ʻa e faifekau mamaʻo atu. Hanga kia Sihova. Mou hanga kia Sihova. Ko Sihova te ne fakaai ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻo e ngaahi holi ʻo loto. Ko e ʻafio ʻa e ʻOtua hono taloni ʻoku ne hanga ʻo fālute pea ʻoku ne kuku e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu he māmani ko eni. Ka ʻoku ke fiemaʻu paʻanga, lotu ki he ʻEiki. Pea kapau ʻoku ke fiu koe e ngaahi fafine he lotu, ʻoku ʻikai ʻoatu ha paʻanga maʻau, tonu ko ho mali kae tonu malangi kiate koe. Ko e fou mai ʻa e ʻEiki. Fānau, kapau ʻoku ke fiu he feinga he lotu, ke paasi ho sivi mo ʻikai ola, tonu ki he mātuʻa, kae tonu e ʻEiki kiate koe. Ko e ʻEiki ʻoku step e meʻa kotoa pē ʻoku fai. Hesekaia ko e tuʻi. Naʻe ʻikai ke toe sio ʻa Hesekaia ki he kau faifaleʻi ko ē ʻi he fale ʻo e tuʻi. Naʻe ʻikai ke toe sio ʻa Hesekaia ki hono kaungā tangata, pe ko e kau ʻeikitau naʻa ne maʻu. Naʻe hanga kia Sihova. ʻOsi foʻi e loto fakakakano, ka naʻa ne ʻave kia Sihova. Ko e pole ki hoʻo moʻui, ko e pole ki heʻeku moʻui. Kapau ʻoku ke mahamahaki, ʻoku ou tala atu, hanga kia Sihova. ʻOku ʻi ai pē ʻuhinga ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki e mahaki kiate koe. Mahalo pē naʻa ko hono sivi koe mo e anga hoʻo lue ʻoku fai ki he ʻEiki. Pe mahalo pē naʻa ko ha fehālaaki naʻa ke fai, kae ʻikai te ke lea, sivi hoʻo moʻui. ʻOku ou tala atu, ʻosi folofola mai Sīsū ia he Fuakava Foʻou. ʻIlonga ha meʻa te mou kole ʻi hoku huafa, te u ʻoatu ia kiate kimoutolu. Ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu. ʻOku aʻu pē ki he fuʻu sino ʻa e ngaahi angahala ko ia ʻoku tau fekuki ai. He ko e fuʻu sino ko e ngaahi meʻa ke te fakapikopiko ai he ngāue ʻa e ʻEiki. Lolotonga fai e ngāue ia kuo te mohe kita. Lolotonga fai e malanga ia kuo fai kuo te mohe. Hanga talamai tofaki ke ʻaʻa. ʻAʻa, tuku e mohe. He ko e tala naʻa ke pokopohe mo koe, mo e pā mai ʻa e talupite ko e ʻEiki ko e tali ko hoʻo hahaka ke pe ko e tali houa. He ke toki toe ʻilo koe pe ko e hā e meʻa ke hoko atu. He ko e tala atu ʻohovale ko ē ko ho sino, ko hoʻo hahaka ke ko ia ʻe tala mai. Ko e haʻu ko ē ʻa e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. Pea ko e ngaahi mana, e pā mana, ifi mai mo e talupite, ʻe fakailifia. Ko e siʻi ofo hake pē ko ē, kuo siʻi fehālaaki pē ho sio. Pea ke hiki pē ko e pē ʻOtua ia. ʻAlu ai pē ko ia. Fakaʻamu ia ko ē kiate kitautolu. Tau ʻā. Tau ʻā, taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Lava leva ke tau tali. Pea kapau leva ʻoku kei piki maʻu ʻa e, ko e manatu he taimi ko ē ʻoku mau ngaohi ko ē laisima. Ko e taimi pē ko ē ʻoku mōmoa e laisima, ko e fefeka pē ko e piki maʻu atu he meʻa ko ē ʻoku ʻai ko ē ki ai. ʻOku ou tui ko e 1 kilu 85 afe ko eni. Ko e piki maʻu atu he ngaahi loto ni. Ko e taimi ko ē ʻoku fefeka e sima ka fiu hono feingaʻi ke tā ʻaki ha mala, ke mafahifahi ho fanga fakatapu ʻo homo mai. ʻOku ʻi ai leva ʻa e mīsini ʻoku mau ʻomai ʻo, ko e lulu pehē pē mau, tu, tu, tu. Pea toki mafahifahi mai e sima. ʻOku ʻi ai e mīsini ke tu, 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 pehē ho loto, ko e folofola ʻa e ʻEiki. Kapau te ke hanga hifo mo e hele, ke hele atu ʻo ʻikai ke mahifi mai ʻa e hūfanga he fakatapu, ko e ʻatu hele ko ē. Ko e hele ʻo fakatoumata, ʻoku ne maioioʻi e ngaahi loto ko ē ʻoku fefeka. Ko e tala atu ko e lau ko e folofola he ʻaho mo, hele ai pē ko ē, he ʻaho kotoa pē ko e tala atu. Aʻu ki Tīsema, kuo sakamolemole ho loto ʻa koe. Pea ke pehē ange, "Here I am, Lord, come into my heart." Ka ʻoku te aʻu ki Tīsema pea ke pehē ange, "ʻEiki, ko au ē, ko hoʻo kaunanga, meʻa mai, meʻa mai ki hoku loto." ʻOku ou tala atu hangē ko e ʻEiki. ʻOku takamilo pē hono fofonga ke kumi pē ʻene kakai. Pea ʻomi fakakaukau he folofola ko ia, tohi ʻa Kalonikali. ʻOku ʻalu pē ʻEiki ia ki he kakai ko ē ʻoku ʻatā honau loto. ʻOku muimui pē ia he tokotaha kotoa pē, tatau pē pe ʻoku ke angahala, pe ʻoku ke taʻeangahala, pe ʻoku ke māʻoniʻoni, pe ʻoku ʻikai ke ke māʻoniʻoni. Liʻaki lotu, mo maʻu lotu, pe ʻoku talangofua, talangataʻa, ʻoku muimui pē ia kiate koe. Ka ko hono kehekehe ko e kakai ko ē ʻoku nau tali mo fakaʻatā honau loto ki he ʻEiki ʻoku ne ʻafio honau loto. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali ia, ʻoku ne muimui pē ia. ʻOku toupili pē ʻa e ʻEiki. Saame 23, tā ʻe toupili mai ʻa e lelei. Ko e ʻuhinga ko Sīsū pē ʻa e lelei. ʻOku ne toupili pē kiate koe feituʻu pē ʻalu. ʻOku mālie ia he kakai ni. Lotu pē, lotu pē, pea pehē atu ko e hā? Ke fai pē lotu, ke fai pē lotu. Ko e ʻOtua ʻio heʻene ʻio pea ʻikai heʻene ʻikai. Ka ʻoku ne ʻomi pē fakaʻilonga he vave taha. ʻOku vave pē tali lotu ʻa e ʻEiki. Ko e lotu pē ʻa Hesekaia he ʻaho ko ē taha. Pea ko e foʻi poʻuli pē ʻaho ko ia. Tali lotu ʻa e ʻEiki. ʻOku fai vave ʻEiki ia. He ko e tala ko ē ʻa e tohi ʻa ʻAisea, vahe 59, veesi 1 mo e 2. ʻOku ʻikai tuli hono fofonga ke ne ongona ʻetau tapa ʻoku tau fai. Pea ʻoku ʻikai fuonounou hono ʻaofinima ke ne fai ha fakamoʻui. Ka ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e 1 kilu 85 afe. ʻOku ʻalu ki ʻolunga. ʻOku fiemaʻu ke tutu, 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 tutu ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ke holo e fuʻu ʻā vahevahe ko ia. Kae lava ke ne ongoʻi ho loto ʻoku fai. Meʻa ʻe hoʻo langa ʻā vahevahe pea ke toki pehē ke ke haʻu ʻo tangutu. ʻEiki, ongona ʻetau tapa. Ke ne ongona fēfē, kuo ke ʻosi langa ʻe koe. Fakaʻulia kapau ko e 1 kilu 85 afe. ʻOsi māʻolunga e fale ko eni mahalo mei tau pē ki lalo. Ko e fuʻu holisi fefeka fakaʻulia moʻoni. Fiemaʻu ʻaupito ʻe he ʻEiki ia ʻa koe. Ko e taimi ko ē te ke ngāngāue ko ho loto ke ke toli taufetongi. Toli taufetongi 1 kilu 85 afe ko eni ʻoku ou tala atu te ke kamata ʻi ho faingataʻaʻia. He sivi koe mo tuki koe he fili. Ke ke ʻilo ʻoku faingataʻa hoʻo hanga toe toʻo ia ki tuʻa mo ho loto. Te ne sivi hoʻo moʻui, pe te ke kei fie tongi ai pē ho loto. Te ne sivi hoʻo moʻui pe te ke kei fie laku ai pē ki tuʻa ʻa e 1 kilu 85 afe ko ē. Ka ʻoku ou tala atu, ʻa mai he folofola ko ē, ʻoua te ke foʻi. Hoʻo foʻi pē he tongi atu ho ivi fakaetangata ʻoku ʻikai te ke lava, ʻosi talamai pē ʻe Sīsū he ʻikai te ke lava koe ha meʻa ʻiate koe. Ka ʻi hono huafa, te ke lava ʻānoa. Ko e tohi ʻa Filipai, pehē ʻe Paula, ʻoku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua. Ko e hā leva ʻa e ʻuhinga ʻoku ke kei falala ai ki ho lotu? Moʻoni pē ia, ko koe ko e sevāniti, ko koe ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku kei fiemaʻu pē ʻe he ʻEiki ia ke ke ʻilo ia. He kapau he ʻikai te ke ʻilo ia, ʻe lele ha ʻau langilangi muʻa, kae tuli mui ia mei mui. ʻOsi talamai ʻe he tohi ʻa Sione, kuo pau ke fakaʻaʻau e ʻEiki. Ko ʻene pehē mai pē kuo pau, ko e tuʻutuʻuni ia, kuo pau ke fakahoko. Kuo pau ke muʻomuʻa e ʻEiki, ka ke puli koe ki mui. Ko e fakaʻamu leva ia ko ē he efiafi ni ʻe kāinga. Lau ko ē ki ai e punake, ko e kau tau ʻa e ʻOtua, ʻikai ke nau loto siʻi. Te nau ikuna noa heʻenau maʻu e huafa ʻo e ʻOtua. ʻE hifo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakamalumalu ʻiate kimoutolu. Pea te ne hanga, he hangē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻe fai ki hoʻo moʻui, ko e kiʻi puha fuakava ko eni ko ē ʻa e ʻaʻake ʻo e ʻOtua. Naʻe tauhi ko ē ʻe haʻa ʻIsileli. Naʻa nau tauhi foki ʻa e puha fuakava ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ē, ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻo tolu ʻi he taʻu kotoa pē. Haʻu e fānau ʻa ʻIsileli tuʻo tolu he taʻu ʻo fai ʻa e hū ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke nau haʻu ʻo fakafetaulaki ki he ʻOtua ʻi hono ʻao. Pea ko e ʻao ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu ia ʻi Sailo. Ko Sailo, ko hai ʻoku ne ʻilo ko fē ʻa Sailo ʻi he taimi ni? Pasipasi kātoa ʻa Mele, naʻa talaange pē ʻa Mele, ʻa Mele. Ka ko e toe fehuʻi ʻoku toe niʻihi he toe fakaongo hake ʻa Mele mo Sione pe ko hai te ne tali ʻa e fehuʻi. Ko Selusalema ia he taimi ni. Pea ko e puha fuakava naʻe tauhi pē ia ʻi Sailo. Ko e tuʻo tolu he taʻu kuo pau ke ʻalu ki ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻo nau hū ki he. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe tau ai ko ē ʻa ʻIsileli mo e kakai Filisitia. Naʻe hanga ʻe he kakai ʻIsileli ia ʻo toʻo e puha fuakava mei Sailo ʻo ʻave ki he ʻapi tangata. Tokua ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi ai kinautolu. Ka ko e fakakaukau ʻoku ʻomi ko ē kiate kitautolu, he taimi ko ē naʻe ʻave ki he ʻapi tangata, talamai naʻe hanga ʻe he kau Filisitia ia ʻo tāmateʻi e kau tau ko ia ʻa ʻIsileli. ʻI heʻenau fakakaukau, ʻoatu e puha fuakava, pea te nau moʻui ai, he ʻe ʻi ai e lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ka ʻi he taimi naʻe ʻave ʻe Filisitia, naʻe kamata hono fakaʻauha ʻe he kakai, ʻe he ʻOtua e kakai, he feituʻu ko ē naʻe ʻave ki ai e puha fuakava. ʻOku pehē pē ʻa e ngāue ko ia ʻoku tau fai he ʻEiki. He ʻikai ke tau ongoʻi ʻe tautolu ʻoku tupu ʻetau ngāue, kapau ʻoku ʻikai heni e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka mavahe e Laumālie ʻo e ʻOtua mei heni, talamai ʻoku ʻātūmaʻa e ngāue ʻoku tau fai. Ko e kulanoa e leʻo mo e ngāue ʻoku tau fai ʻi māmani. Ka ko e taimi ʻoku loto faleʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku tau maʻu ai e ivi mo e mālohi ke fai ʻene ngāue. ʻOku tau maʻu ai e ivi mo e paoa ke fakamoʻui e ngaahi mahaki. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻe toe ʻalu ai e Laumālie ʻo e ʻOtua? Koeʻuhi ko hoʻo ʻalu ʻo folahi ʻa e meʻa kehe, ka ʻikai ke folahi koe ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ke hanga kia Sihova, ka ʻoku ke hanga koe ki he tafaʻaki. ʻE maumau taimi siʻi hanga e faifekau pule ki he ʻEiki, ka ʻoku hanga kehe mo e toʻu siasi. Ko e hanga ko ē faifekau pule mo e faifekau tokoni, faifekau healing, faifekau worship. Ko ʻenau hanga ko ē ʻoku fai ki he ʻEiki, fiemaʻu ke tau hanga taha ki ai. Ko ʻetau ngāue fakataha, pea lele ʻi matangi e vaka e siasi. He ʻikai ke hangē ʻa e lele e vaka ko ia, ko e hangē ko ʻeku manatu ki he talaloto ʻa ʻAinisi ʻi he Fakatapu, ʻene ʻalu ki ʻEua, talamai ko ʻenau ʻalu, sio hake ʻAinisi ia, ko e peau eni fakalaka ʻene māʻolunga ʻana ia ʻi he vaka, pea tangi pē mo e vaka pē taimi ko ia. ʻOku pehē pē ʻa e taau ʻe Ko ʻene pehē mai ko eni 185000, ko e fuʻu peau ia ko eni ʻoku māʻolunga ia hotau vaka. Ka lava hotau vaka tautolu ʻo kaka e peau ko eni, ʻo kapau te tau hanga taha kia Sīsū. Ko Sīsū pē te ne fakamoʻui koe. Ko Sīsū te ne fakamoʻui ia. Ko ia pē te ne haofi koe, ko ia te ne fakamoʻui koe. Tau hanga ki ai, he talamai ʻe he ʻOtua, neongo e 185,000 he palopalema, ʻoku kemo pē ʻene hanga ʻo fulihi ʻa e palopalema ki hoʻo fiefiaʻanga. ʻOku houa pē 24 ʻene hanga ʻo fulihi ke ke maʻu e moʻui foʻou. Get ready, mateuteu ki ai. Kapau leva ʻoku pole hoʻo moʻui, ko e meʻa mai ko ena pole hoʻo moʻui, mei he ʻaho ni ʻo faifai atu, te u tongi ʻeku loto, ke toʻo e kinohaʻa ki tuʻa, kae ʻafio e ʻEiki, ʻoku ou tala atu kiate koe. Te ke maʻu e ivi mo e mālohi he ʻafio e ʻEiki ho loto. ʻOua te ke foʻu. Ko e pole ko ē he efiafi ni, ke ke kamata ngāue ki ho loto. Pea ke tokateu, he ko e tau ʻe fai. Kuo pau ke tau e kakano mo ho laumālie. He ko e ala pē ʻo tongi e ngaahi palopalema ho loto, ko e ngāue ʻa e laumālie. Ka kuo pau ke fakafou mai he fili ho kakano, ke ke ongoʻi ʻoku mamahi fuʻu ho kakano he ngāue ʻa e laumālie. Ka ko e fakaongo he Laumālie ʻo e ʻOtua, te ne tāpuekina koe mo ho fāmili. ʻOua te ke foʻu, ʻave kia Sīsū. ʻĒmeni. Tangi tama tama, ʻoua te ke foʻu, ʻave kia Sīsū. ʻA e pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia.